bak saboh garéh laju. Ureuëng droeneuh bék neudeungoe haba lôn, kareuna lôn kon ulama, lôn kon tokoh, lôn kon ureuëng hayeue inoe di Aceh. Bék neudeungoe hana peue. Tapi nyang lôn sampaikan nyoe langsong laju lôn cok dari indatu droeneuh mandum. Referensi leungkap, halaman leungkap. Silahkan laju neucok neubaca keudroe. Lôn ulang sigoe teuk, ureuëng droeneuh bék neudeungoe haba lôn, bék neuikuti lôn, sabab lôn kon ulama, lôn kon tokoh rayeuk. Lôn kon ureuëng-ureuëng sapeue inoe di Aceh. Tapi lôn keuneuk peugah, geutanyoe mandum karu nyoe Teungku, keudeh Teungku tapuwoe bak Allah. "Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulih." Nyan langsong Allah nyang sampaikan bak tanyoe. Apabila droeneuh sabe mupake, meunan lah bahasa geutanyoe lam tafsir Quran, apabila droeneuh sabe berkhilafiah mupake, farudduhu ilallahi wa rasuluh. Woe keudeh bak Allah, woe bak Rasul. Nyan nyang wajéb droeneuh ikot. Meunyoe haba lôn bék neuikot. Kemudian sidroe teuk nyoe, sigoe teuk lôn sampaikan. Geutanyoe ureuëng Aceh nyoe gohlom na lom 100% ikot agama Allah. Bak tingkat seumayang mantong hana lom. Lakée meu'ah bri that. Kiban cara tacok nanggroe meunyoe tanyoe hana seumayang lom? Kiban cara tacok nanggroe meunyoe di Aceh mantong na maksiet? Kadang-kadang lheueh lôn peugah lagée nyoe, na ureuëng teuk nyang jaweueb, geutanyoe hana sé Teungku meunyoe hana tacok nanggroe nyoe ilée di Indonesia. Tapi na lagée nyan ureuëng bantah haba lôn. Ureuëng nyoe hana muphom bahwa Nabi Muhammad mantong watée geujak u Madinah kon kota Nabi, kon teumpat lahé Nabi, tapi Madinah geujok lé Allah untuk Nabi. Padahai Madinah kon ata Rasulullah. Peue nyang ka geupeubuet lé Rasulullah di kota Madinah? Yaitu memberi ideologi keislaman kepada mandum ureuëng Madinah, sehingga geujok lé Allah. Meunyoe meunan Teungku, nyoe lôn bri naseuhat terakhir. Lôn bri naseuhat pada droeneuh. Lôn ulang sigoe teuk, bék neudeungoe haba lôn. Bék neudeungoe peue nyang lôn peugah nyoe. Neudeungoe ata Iskandar Muda, raja droeneuh mandum, raja tanyoe sama-sama nyang ka lheueh sampaikan. Nyoe peusan Iskandar Muda. Wahai bangsa kami rakyat Aceh. Nyan bék peugah bahasa Indonesia, karena nyan bahasa Melayu jameun. Wahai bangsa kami rakyat Aceh, bahwa musuh terbesar kita di Aceh adalah iri dan dengki. Ha, nyan, nyan, nyan. Iri, dengki, dan bercerai-berai. Silahkan buka fatwa Iskandar Muda nyoe dalam Qanun Mengkuta Alam halaman 81. Ha, neubaca keudroe laju. Jadi, tugas tanyoe jinoe mandum-mandum teungku-teungku meutuwah, abang-abang lôn beuraya that meu'ah lôn tuan. Tugas geutanyoe uroe nyoe adalah mari sama-sama jinoe dengan kemampuan masing-masing kita mengagamakan seluruh rakyat Aceh. Kiban cara mandum ureuëng Aceh beuseumayang, kiban cara mandum ureuëng Aceh jeuet lom turi Allah ngon Rasulullah. Meunyoe ka meunan, insya Allah peue nyang meuheuet tanyoe geujok lé Allah bak saboh masa. Maka la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hana geujok lé Allah saboh perubahan meunyoe ureuëng nyan hana beurubah. Nyan dalil dari Allah langsung. Nyan peusan dari Allah langsung. Hana geujok perubahan, ulang lagi teuk. Hana geujok perubahan oleh Allah kepada geutanyoe meunyoe geutanyoe han beurubah. Oke, peue nyang meuheuet tanyoe dari Allah? Merdeka. Tapi Allah meuheuet tanyoe perubahan. Peue perubahan? Seumayang, zakeuet, puasa. Nyan nyang hana lom bak tanyoe, maka jih han geujok lé Allah. Maka teungku-teungku sekalian, nyoe karab maghrib, lôn bri that meu'ah, haba-haba lôn tuan nyoe bék that neudeungoe that, sabab ka lôn peugah bunoe, lôn kon ulama, kon tokoh rayeuk, lôn ureuëng chèk, lôn ban lahé, tapi mandum nyang lôn sampaikan nyoe adalah peusan indatu droeneuh mandum. Mandum nyan, silahkan buka referensi dan lôn siap lôn jok mandum peue nyang peuheuet droeneuh, nasihat-nasihat indatu jameun. Ka, jadi lôn simpulkan, lôn lakée izin, lôn simpulkan, jinoe mari sama-sama tamat Quran beukong, tamat sunnah Nabi beukong, tamat ulama beukong, maka insya Allah meunyoe rakyat Aceh ka meunan mandum sama lagée Nabi geujok lé Allah kota Madinah. Sabab Madinah kon kota Nabi, kon teumpat lahé Nabi. Geujok lé Allah kota Nabi untuk Rasulullah. Kota nyang geujok lé Allah Rasulullah. Kemudian Syam geujok Allah untuk Nabi Muhammad. Yaman geujok lé Allah untuk Nabi Muhammad. Nabi hana geulakée bak Allah meunan. Tapi karena komitmen Rasulullah memerdekakan droe masing-masing dari kemaksiatan, kezaliman, sehingga ureuëng toe ngon Allah, toe ngon Rasulullah. Nyan keuh nyan wasiet ulama droeneuh mandum, termasuk ulama lôn cit, lôn cinta that keu Aceh nyoe. Meunan lah pesan daripada Teungku Chik Kuta Karang dalam kitab Tazkirah Rakidin, gurée Teungku Chik di Tiro, beliau berpesan pada tanyoe mandum, apabila meuheuet Aceh nyoe mulang lagée jameun lom, bék tinggalkan Quran, bék tinggalkan hadis Nabi, dan meuturi lom dengan pesan indatu dan ulama-ulama jameun. Jadi meunan beuh, Teungku, nyoe bék sigoe teuk lôn ulang teuk, lôn ulang sigoe teuk, Teungku Agam dan Teungku Waréh mandum-mandum, bék neudeungoe haba lôn. Lôn ureuëng barô, lôn ureuëng chèk ban lahé, tapi neudeungoe lah indatu ureuëng droeneuh, ulama-ulama droeneuh, Sultan Iskandar Muda, Sultan Iskandar Zaini dan seterusnya. Maka oleh karena nyan, Teungku-teungku, gurèe that meu'ah lôn tuan, lôn ka harôh siap-siap, tiep teuk seumeubeuet. Teungku Agam, lakèe meu'ah gurèe that, mungkin haba lôn kureueng paih. Yang Mulia, Yang Mulia, lôn pih lagèe nyan cit, Yang Mulia, lakèe meu'ah beurayeuk, meunyoe diskusi tanyoe kureueng berkenan, lôn lakèe meu'ah. Lôn salot dan bahagia, seunang that deungon droeneuh, hai tanyoe pih ka lheueh meurumpok di Mesjid Raya lam watèe tuha baroesa. Doa lôn, Abiya, selamat. Gèt, gèt, insya Allah. Doa lôn, ya. Maaf lahir batin cit. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi meunan Teungku Ayah, meunan cit bang, Teungku Arwah, Teungku PC Isnu, Teungku Ampun, bunoe ka geutron. Lôn lakèe izin, mudah-mudahan bermanfaat. Bèk tuwoe peusan nyoe, neuikuti laju. Apa yang lôn sampaikan nyoe, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Mara, lôn siminèt mantong. Ya, karena maghrib, maaf je. Ah, siminèt mantong. Boleh baca. Teungku Agam. Teungku Agam betul nah. Hana, hana, hana. Na lôn, na lôn, na lôn. Siminèt, siminèt mantong. Je, je, that, that. Nyang droeneuh peugah bak lôn, untuk tameurumpok kalau lôn beutôi bak Buya, bak tinggai dapet watèe nyang paih. Nyoe bunoe dakwah hana peue untuk lôn pun netral. Oh, gèt, gèt. Siap, eh. Ureueng nyoe hana geuteupeue, tanyoe lhèe kuat krab meunan. Kan padahai tanyoe tadiskusi supaya nyang geudeungoe lé ureueng ramé, hana muphom, hana muphom. Ya. Dan lôn pih menyatakan, lôn bantah cit. Ya, lanjut Teungku Isnu nyang bèk, Inang Idham teumé kok, beudôh hawa tak bunga boh. Gèt, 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 gèt. Jadi, nyoe tacok saboh nasihat Saidina Ali bin Abi Thalib, musuh terbesar manusia adalah kebodohannya sendiri. Nyan nyang peureulèe geutanyoe pike bersama. Pakon geutanyoe karu? Karena nyan adalah kebodohan tanyoe sendiri, karena geutanyoe hana ileumèe. Nyoe contoh lagèe Abuya Habibie, sangat jelas gobnyan geusampaikan narasi. Peue nyang geutanyong lé Teungku Agam saat nyoe ka geujaweueb deungon gamblang dan jelas. Jadi, meunyoe geutanyoe peureulèe meuheuet Aceh nyoe keumbali, nyan lagèe Abuya peugah, beucarông geutanyoe, beutateuluri seujarah Aceh. Meunyoe saran lôn, Teungku Mara, nyan beuna diskusi ngon Abuya beuna watèe dalam sigoe minggu, dalam sigoe minggu sigoe mantong. Pajan na watèe untuk khusus keu geutanyoe beuet teuntang seujarah Aceh. Nyan peusan dari lôn. Meunan, Teungku Mara. Betul, insya Allah. Nyoe karab maghrib kan. Kita nyoe lé teungoh maghrib dan nyan mungkin jinoe nyan hana nyang peugah. Pun Teungku Arif na peugah haba, meunyoe na peugah haba, dan lakèe closing statement bak Teungku Agam, tahargai cit beliau dengan cara-cara bijaksana that. Abang lôn kan di alam nyata inoe leubeh ladôm. Leubeh goyang. Meunan. Silakan sampaikan para maghrib kan, kalau yang sampai. Gèt, bak lôn Yang Mulia. Halo? Nyo, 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 nyo. Nyan tatup lé kan. Ayah. Gèt, terima kasih. Alhamdulillah, kru seumangat keu banmandum bansa Aceh. Mudah-mudahan bèk teupeu jaroe gaki mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Luar biasa nyang ka lheueh geuék droe geuh Yang Mulia Teungku Habibie. Mudah-mudahan peue nyang geusampaikan beujeuet keu ileumèe bagi geutanyoe dan meunumat bagi geutanyoe, karena dan meunumat bagi geutanyoe, karena Jadi ketika peukeuh hegemoni, kekuatan Indonesia uroe nyoe di Aceh, dikuasai Aceh dengan berbagai sumber daya alam, sebagai sumber daya manusia, dikuasai lé jih nyoe. Mudah-mudahan geuteruskan. Mungkin uroe nyoe hana geuteupeue pakiban lôn toe ngon gobnyan, mungkin Teungku Mara leubeh geuteupeue. Jadi, nyoe kan persoalan komunikasi. Jadi, nyoe kan persoalan komunikasi nyang beugeupahami bahwa di sinoe hana terjadi bangsa Aceh ukeue nyoe, bangsa Aceh ukeue nyoe Aceh. Bèk lé terkesan singoh geutanyoe jeuet keu aneuk jajahan gob, nyan kesimpulan jih. Jadi di akhir dari sebuah diskusi ureueng droe kon ulama, kon teungku, kon sidroe tokoh, nyoe hanya sebatas geutanyoe sharing, karena di TikTok nyoe hana tacok keputusan dan peue mantong hana jeuet tapeurintah gob. Jadi, terima kasih beuraya that. Jadi, terima kasih beuraya that. Sekalipun dunia runtuh, sekalipun ujeuen teungoh cot uroe, kezaliman wajib lawan. Sekalipun soe mantong nyang peujak kezaliman di bumoe Aceh nyan. Aceh adalah Aceh. Aceh adalah Aceh. Aceh. Pahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih kurang lôn lakèe meu'ah. Terima kasih Teungku Mara. Selamat beribadah. Amin.